Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad iti nagan Alizel, nga iti agdama, kat adda ijay Hong Kong. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan iti nagan Alizel, kat madamang addaak ditoy Hong Kong manang. Padak nga OFW ditoy tinakaamwak, maipapan iti YouTube channel yo. Kat sumagmamanupay laang apadas dagiti padak adumdumngag tinai-upload yo, ingkadang kumutan apa idrama ti padas ko. 2015 ididamo anaka-abrodak manang. Kat adamoten sumagmamano adaras anaka-awidak dita Pilipinas anagbakasyon. Kat gaputan na sayaat dagiti natumpungak nga amok ditoy, agsubli-subli ak manang. Nagasatak, tauray no kalaat ti idadateng ti pandemya, kat addala ta trabaho. Iso ang makaipatpatuludak latta iti pamilyak dita Pilipinas. Tipadas kumanang kat napasamak, idi addaak paylaang dita pagilyan tayo. Kat sapay lakuma, tamapili met ama pagasatan ama idrama, babaan iti programa yo. Ay, Lisel anak, pasensya ka pailaang kasi katipusgak ang mga sikaso kadag iti tarakan ko adingon. Ay, napalalo nga minti uyak ko anak ko. Awan karong mga pagdanagan nyo nanang. Siya kunti makamu. Iyan na nayupit din tapos saan kayo akilkalan. Nagsakit nga rodan ti barukong ko anak. Napalalo nga minti uyak ko. Isungarod na ginana kayo nanang. Nagtumar kayo ka din iti agas. Ay nanak ko, awan matan ti agas ko. Anya? Apay nga rod ati yung imbagangay. Ingatahan kayo kuman. Ay, saanan anak ko? Sana bale, tagimbagak matla siguro. Ay, isaan ang mabalin nanang? Mabiit lang tayo gumatang. Tapno makatumar kayo. Saan ang mabalin ang mabaybay anday ta? Ang mga nukumaro pa eh. Lisel. Mabit lang nanang. Urayan daktay na gumatang iti agas at tumarin nyo. Naimbaglakit din, tanapagtumarmon ako nam ni Nanang Maulisel. Panagkunakit nakaginawan, tanarnikan mo tin ijisilid may. Ay natatang, dandani din na paykat di kaya tiyag tumara. Yinananalata ka nun, ngam sa anak nga imanugot. Naimbaglangan at adi mo intulok anak ko. Tano saan, sigurado akalkalan kumaitan ni Nanang Mau. Wan nga rod tatang. Da kayo nga'y, amano mabaybayan nyo mo ti bagiyo, tatang. Amano kas ka ni nanang, natangkan mo ti ulo yo. Di nakpagdanagan, Lisel. Napigsaak, anak ko. Ay natatang, saan kayong agsam makadatan nga awan marikrik na yo? Rumbang asalwadan nyo mo ti salon at yo. Narigatan. Un ka day. Saan abalita sa anak mo't unay ang mabambanog iti pan nakigamgamulok iti daga? Basta, saan kayong agtalaklatan tatang? Annadan nyo ti salon at yo. Ne, apoy nga da kayong tatang? Nagsapa mo tan analpas ti obrayo? Ay na, pinagawid na kami pa ilang takin kukuha iti daga suksukayan mi Saan mo't asimang pot dagiti abuno nga aramatan mi kuma. Isong awan ti matrabaho may. Kasta aya? Wan anak ko. Iso ang nagawid akon Ay wun gayam. Nasabat ko itay ni Mrs. Carpiao. O, apay ni Mrs. Carpio, tatang? Agsapsapaol iti caretaker iti balayda.
Ha? Dinamag na kanyak noon niya trabaho. Iso nga imbagakan ko ng awan ti permanente at trabaho anak ka. Imbaga nga part-time ka lang iti pagpapaayam ita. Kung ano kaya't mo kanaw, mapan kay jayan datap no makapagsarita kayo na imbag. Ni, apay nga tatatang. Diyaga mo, Lisel. Ang mamu tayo amin dito'y lugar tayo ama nagtulong ni Mrs. Carpiao. Isa pa nagkunak, kasayaatan numapan ka no adawayam. Tapno maamuam no anya ti ibaganaken ka. O sige nga rod tatang. Sana bale, tada kayo mutan akadwa ni nanang. Mapanak itamot lang ijayan da Mrs. Scarpio. Tapno makapagsarita kami. Napaliw ko ang mapagtalkan ka, Lisel. Iso asi ka kumatikayat ko nga alaan nga ag-caretaker dito'y balay ko, iti panagbakasyon mi ija abroad. Ha? Madam? Dayta akat no manugot ka. Ta siyempre, masapul nga agnaid ka dito'y kabayatan ti kaawan mi asang kapamilya. Ang mga no makatawan wenno nabaybayag pa'y. Depende no anyan tuti ko na ti pamilya kinton adda kabi ija abroad. Madam, kayat ko day taadjaya yu kanyak. Kidawak ano mabalin. Alaag akadwak dito'y ni nanang. Tapno mabantayak mo ti inak. Awan ti parikot kanyak balasang ko. Kayat ko pa'y ano adda kadwam nga agbantay ti balay ko. Ngam, may salaang ti mabalin ko at ang danan nga ag-caretaker iti balay ko. Kabayatan ti kaawan mi. Saan kayo ang mabalin aswelduan nga agina? Awan parikot iti dayta madam. Saan nga agdawat iti sweldo ni nanang. Ti importante lang ang kanyak, ada kadwak. Narigat ngamin nagmaymaysa. Adamot ket din ni Arman a hardinero. Ngam stay out day jay. Agawid tunggal malam. Umaylay ti aldaw. Ngam mayata kitikid daw mo ako yugan na ka dito'y ti inam. Awan ti parikot kanyak, Lisel. Dakkel atulong kanyak kan ti pamilyak ti panag-caretaker ko iti balay da Mrs. Carpio manang Emmy. Malaksid ngamin iti sweldok nga agbambantay iti balay da. Komportable pay ni nanang iti panagnaed mi iti dakkel a balay. Iso asaanen a masansan idi a dumikar ti sakit na. Ni tatang tinabati iti balay mi. Ngam tunggal panangan, mapan iti bambantayan mi abalay kat aglalanglang kami. Nagbalin kami met anasinged ka ni Arman, a hardinero da Mrs. Carpio, gapo tanasingpet met idi. Agingga itinaaddaan kami iti relasyon ken ni Arman. Lisel, anya tinyawag kan ka ni madam? Magustuhan da kano asang kapamilya ti panagnaed da iji abroad. Iso nga amangan no agbayag da pay ijay. Kaya tasawon da ita. Bumayag pa'y mo ti panagnaed yu kan ni nanang mo dito dakil a balay. Banag ang magustuak mat Arman. Tamadlaw ko asimaya at ti salon at ni nanang iti kaadami ditoy. Saan akas idada kami iji balay? Amasansan a dumikar ti sakit na. Kanayon pa'y idi akelkelan. Sa bagay. Lisel. Tangay, medyo nabayag mo tin agayan ayat ta. Kaya't ko kumakasaritan dagiti dadakkel mo. Arman? Kaya't ko kumagkalay satan. Tapanagkunak, umdas mo tante ornong ko. Sigurado ka? Ang mga numakmaklaat ka lang. Sa anak mat nga agap apura Arman. Aman. Talaga kaya't ko magkalay satan, Lisel. Iti kasta, mabukal mo tante bukod ta a pamilya.
No kasta ti panggapyo adwa, Lisel, Arman, saan kami nga agkadkaid? Nahustuan kan itinakam, Lisel. Karba nga muntag desisyon para itibagay. Agyaman nagtamaawatan da kami, tatang, nanang. Agyaman tata, nana, ikarik ajak to baybayan ni Lisel. Napudno akan kwa na, kaya't saan to alumdaang itidanak. Agyaman akbat no kasta Arman. Namdamahaan bida ita. Agmay maysa nga anak mi ni Lisel. Kat saan may akayat nga agbanag ang nakakaase. Dinto mapasamak day tanana. Ngamin, ay ayat kunay ni Lisel. Mabalin niya damagan kan kwa na. No, kasano ti panagayat ko kon kwa na. Pudno ti ko na ni Arman, nanang. Kat ay ayatat mo't unay ni Arman. Boy now, awan nga ron ti parikaut, Lisel. Arman. Malaksid nga gininayat kayo adwa. Nasaya at matipan nakisaritam kada kami ti asawak para iti plano yun apa nagsimpa, Arman. Isu nga awan ti parikot kada kami. Kumusta ti biyag tada asawa na, anak ko? Mayat matatang, awan mo ti parikot. Nasaya at nukasta, anak ko. Nagaasat kayo kan ni Arman. Tada ti balay da Mrs. Carpio akaslapan nakabalayaw. Na kayo nga min ti caretaker. Wan nga rod tatang. Ngam, kanayon ko nga ibagakan ni Arman, arumbang nga agurnong kami. Tap na makapatakder kaming tumot iti bukod mi abalay. Rumbang lang Di yun namnamaan naging gatingga na kayo iti balay da Mrs. Carpio. Ta mga nukla at kit nga agawid danto asang kapamilya. Sa dino nga iti papanan nyo no bilang. Tatang, Saan apa nang tagibasait ngam na ilit ti balay da Arman? Saan kayo amabalin nga agnad ijay? Nang runa no at danton anak yaw? Pipi apay ije balay tanalawlawa. agyaman nak iti jaya yu tatang. Talaga napatagak kada kayo. Agmay saka nga anak may Lisel. Katnoan niya man ti masapol mo, nakasagana kami kaninanang mo amang ipaay basta kabailan milakit te. Tandaan dayta. Arman, masansan ka matan amarabyan nga agawid. Anyat pari ko tayo no marabianak. Nak, Ha? Arman, manipod nagkalaysata. Italaang nga agdamagakken ka. Takasanumot namin. Kanayon kalatan amaladaw nga agawid. Numaminsan, nabartag ka pa eh. Di mon mararamid ti trabahom dito eh. manyaya ti bibiyang mo. Hoy, asawa ka lang, Lisel. Awan karbengam amang sitar kanyak. Aramidak no anya ti kayat ko, kat awan ti bibiyang mo. Nawatam? Arman, Manipot ita. Jak kayatan na sitar-sitaran na ka. Tanusyak ti maumakin ka, Lisel. Talaga makaraman ka kanya. Awan pa'y makatawan, manipod nagkalaysa kami kan ni Arman. Rimwaran tipudpud no nga ugali kan kababalin na, manang Emmy. Dakkel apan nakaikawak. Gaputa jakmet nakita ti kasjay agalad na, idi agar-aram pay laeng. Tiring,
Tirigat na, naapektaran ultimo ti trabaho na iti ayan da Mrs. Carpio. Kat nakadanon pa'y kadagiti amo mi ti masansan a panagawid na anabartek, iti balay a bambantayan mi. Namin ano nga imawag kan nakisarita kada kami ni Mrs. Carpio. Ngam gapo iti aramid ni Arman, napapanaw kami iti balayda. Nagnaed kami nga rod iti balay dagiti dadakkel ko, gapo taawan paymet ti bukod mi a balay. Kasayaatan sa no agabrodak, Arman. Barang nalaklak ka makaurnong ta. Dahita ti kapintasan ng imbagam, Lisel. Ha? Sige, agabrod ka, tadakdakil ti sweldo ijay. Tapno, bumaknang takit di adagos. Apay nga nagsinay ka. Kasanumat ngamin. Sweldo kas kada pagbaknangan adagos tiada iti panunot mo. Di mo man lama panunot mo't no anya ti agbalin a kasasaad ko ijay. Na, kayat mo tagabrod. Kalpasan na, tagbalin na kasasaad mo ti pampanunutan. Natural, agbalin ka akatulong ijay Ha? Halangan mo't nagbalin ka, boss. Kat agpada talangan mo't nga awan tinagadalan na. Agpada talangan nga marigrigat dito Pilipinas. Kaya't nga ro sa hunday ta, ano agabrod ka, agbalin ka akatulong. Kastala ka simple day ta. Awan ti magimulam, no ibantay mo ti bagim iti asawam, anak ka. So ano anya ti planaw? Nakasagana kami kaninanang mau amang suportaken ka. Tatang. Ti pampanunutek laeng. Kabailam nga ta, anak ka. Kabaelak, tatang. Naimbagket di tawan pa'y anak mi ka ni Arman. Tano bilang addan. Ama ano jak almanan ti mayadayo kan kuana. Mampanunutan kayo adadakkel ko. Nang runa ni nanang. Panagkunak kat awan ti rumbeng apagparikutam kada kami, anak ka. Tamanipod nagsublin dito'y balay ni nanang mau, nagkalay sa kayo kan ni Arman. Manumot ka na dimikar ti sakit na. Iso nga okay kami laeng anak ka. Tatang. Malakit din. Asikasum ti panagabrod mo, tatulungan da ka. Agyaman unay, tatang. Jak tumalipatan da ito'y atulong yung kanyak. Saan apulos? Basta aganad ka iji abroad no bilang tamakapan kan ijay. Annadam ti bagay, ta saan mi akayat nga dadakes a mapasamak ken ka. Kaipatpatulod ko lang ti kwarta. Ngam agdaw-dawat ka manen, Arman. Manumat ka dyan patulod mo ngay. Naminsan ko lang impustay ti panlot. Anya, Diyos ko, Arman. Nagrigat ti trabahok ditoy. Ngam ipalpalot mo lang ti kwarta ngay pawpawit ko kan ka. Di ka man si Kalisel. Imposible marigatan ka dita. Di bagam kit di, agim imas kay ti kaadam dita abroad. Anya, una yan ti kasta pa nagpampanunot mo, Arman. Anya nga agim imas nga ibagbagam. Sikan tinag ko na iding agbali na akatulong iti ipapan ko ditoy. Saan ka di? Sa ita? Kasta ti saom? No amumla ko mano kasano ti sitwasyon ko ditoy. Dandani sa anak pa'y nga ginana. Tapno makataggadak laang. Ita,
Kastakit din ti bagbagam kanyak. Nagatunga mo. Basta gipawit ka ta sa pula. Saan? Hindi ka pauitan, Arman. Tadi mo mo't amo nga ikan patag ti pagbambanugak. Saan ka pauitan? Una yun ni Arman. Nagalas ti panagsasauna. Tinalaan mo. Noon niya tirigat ko dito yung agtrap-trabaho. Kalpasan na. Kasjay pa'y ti sawang na kanyak. Talaga sa bali ti ugali ni Arman. Makapasuron. At natipanggap mo ita ta si mangpet kan, Lisel. Sangwak ni Arman, tatang. Anya, hangam anak ko. Imbagami matenkan ka ti amin. Adan ka din na ita ni Arman asabale. Ang mga nudakdak lang ariri ti itdan ti panggap mo, Lisel. Di kay agdanag, tatang. Saan? Sa anak ang makiriri. Gayat ko lang. Lisel! Lisel, asawak! Siyak na ito'y! Lisel! Mabitlaan. Siya kunti Saan, tatang? Siyak ti sumango kan kuana. Lisel! Parikot mi nga agasawa tinaskan ang masulbar. Lisel! Iso asyak nga rod ti sumango. Anya jay konam, Lisel? Nakidanakan iti sabali a babae. Iso nga ilaylayon mon. Anya? Sa anak amaag a makidan namanan kan ka. Kalpasan dagiti inaramid mo kanyak. Lisel? Himpagarup ko nagbaliw ka no mayadayo akan ka. Ngam saan matgayam, Arman? Ngamin, nakarupay tinaramid mo. Tanakidan na ka iti sabali a babae. Lisel, panunutom ko mamit. Pinanawan na. Pinanawan ka, tapno manggadak. Tapno mapasaya at tibiyag ta. Kan tapno makapanunot ka mo't kano napatagak kan kawan saan. Pinanawan ka. Tapno makaamiris ka kuma. Ngam sabali tinaramid mo. Isola ding itak, Arman. Jakon kayat ti makisinubyan kan ka. Sikan tinagaramid iti pamuspusan tapno agsinata. Iso pa nagkunak. Awanan ti basol ko. Nawayakan ang mga ramid iti anyaman akayat mo. Jakon makisinubyan kan ka. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Namin pinsan ang nagdesisyonak manang Emmy. Kat pinilik ti bagi kan dagiti dadakkel ko. Ngam ti makiinurnos ka ni Arman. Gaputaamok asaanan nga agbaliw tinaalas nga ugali na. Kat sa anak ang nagbidot. Tasigon iti damag ko ita. Kakaasi ti kadandan na iti sidong na. Ngamkas iti nakunakon, awanan ti bibiyang ko kankwana. Kat ti matgadak ita iti kaadak dito abroad, ipatpatulod ko kada tatang kananang ko. Na ipaurnos mi meten ti sigod abalay mi, kat ti daga asigod apakisuksukayan ni tatang, kukwami itan. Narigat man ti trabaho dito'y abroad.
Amok anasaya at ti pakayablatan ti sapul ko. Taamok anasalimot-mot dagiti dadakkel ko. Takas itinakunadan kanyak idinaudi anagawidak. Umdasan tinaipaay ko arang ay kadakwada. Kat amin nga ururnungan da ita, paran tumatlaang kanyak, ken ti agbalin a pamilyak, numaadaanak tupay iti pamilya. Daytoy ti padas ko, manang. To'y pagayam mo, Lisel. Pagayam a Lisel, agyamanak iti panangitalak mo kada kami iti padas mo. Adda talaga dagiti tao, asan tulaang rumwar ti pudno nga ugali da, inton makaden namon iti mabayag. Kat kasta tinapasamak iti asawam. Nakasingsingpet idi damo, ngem idi nagangay, rimwar ti pudno nga ugali na. Mamatiak adumteng tulatati na itani para ken ka, pagayam ko. Ngem sakbay na, masapul pay nga urnusem ti estadom, tapno awanto ti rumswa a parikot. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo, iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket manipod iti pagayam, anag pailingad itinagan a Luisito, amay samet laeng nga OFW, ngem dinan inlanad, no anya apagilyan ti ayan na. Ngem sakbay na papagayam, intay man pay kablaawan dagiti sumaganad. Ti Aguinaldo family di ta Cagayan, Arabe family di ta Ilocos Sur, Abkaren family di ta Natunin Mountain Province, ni pagayam a Ralph Bantolino nga adda ita iti Amerika, kastamot ni Henry Gabriel nga adda di ta Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia, ken ni Marie Chris Rion di ta Qatar, akayat na kablaawan ti amin at taga Nueva Ecija. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni pagayam a Luisito. Dear Manang Emmy, awagan naklatan iti Luisito, kat dispensarem ti kiddaw ko kan ka, adimon ilanad ti pagilyan nga ayan ko, para iti proteksyon dagiti karaman iti salaysay ko. Kinapudno namanang, napintas ti trabahok di ta Pilipinas, ngem kinay kayat ko tinagabroad para iti maysa anapateg arason. Noan niya dayta, isu ti ibuksilak, babaan iti padas ko, anam na maek a maidrama met kuma. Rogyak ti agsalaysay ididimteng ti gundaway, a medyo addan saan anasayaat a mapaspasamak iti nagbaetan mi iti asawak. Aramit ka diti responsable nga inati kasta, Betty. Alas 11 ni tirabi eh. Hoy, Luisito, di ka man kundisitar.
Awan bibiyang mo no naggawid akman iti kastoy nga oras? Adabiyang ko ta asawa nak. Ah, asawa na kitan. Apay, imbilang nakading asawa, iti panawan nga aglang-langoy kayo iti basol, iti babaem. Makita, di saan ka nakasungbat? Hoy, Luisito, no saan ka kumaan nagloko? Nalabit adum nga gakan ka, kan raaman kalatakas asawak. Sikatin mo na. Nagbabae ka. Iso adinak mapabasol. No napukawan ti panagayat ko kan ka. Betty pang asim. Pagbababawya kung dahi di apan nakailawan ko. Pang-aasim ko Nasayaan mo't nagbababawi ka. Namsyak. Jack, pagbababawian ti aramida kita. Talaga di kan kayat, Luisito. Oh. Saan kan nga ayaten? Papeles ti agabrod na gito ya. Anya ti kaya tasawon na gito ya papeles. Ni Betty. Abroad ni Betty. Ape, adi naman laimbagbaga kanyak ti may papaniti da ito eh. Sana mabalin. Diyak kayat nga abroad asawak. Sana mabalin na panawan na kami kadag ito ubing. Diyak itulok nga agabrod ti asawak. Panggap mo gayam ti agabrod. Ngam di mo man lang pakpaka mo kanyak, Betty. Anya ko ma? Apay, naskan ka di pa'y amaamuam, Luisito. Oh, Idi nagbabae ka. Impakaamum ka di kanyak. Kada kami, kadagiti anak ta. dayta ka di man ang tisidir mo kanyak, Betty. Nagbayagan. Oray ka sa no kabayagan day jay. Agnanayon latati sa ngay bati na itiriknak. Saan to ang mapunas day ta, Luisito? Pangasim, Betty. Pakawanin lang ko man. Pangasim. Impatanak. Di nakarakupan. Madurmanakan ka. Ibatanak. Araramidak ti amin tapno malito paktibindot ko, Betty. Pangasim ko matapakawanin na kun. Ornusin ta ti amin. Pangasim ko ma. Nalpas ko nga imbagakan ka, Luisito. Saanan ang maurnos ti amin itinagbautan ta? Saanan, Apulos? Anya ti kahit asawan na iti, Betty. Apay di tadakkalabag na imot mo. Daytoy ti maudi abag ti alikaman mi kadagiti anak ta. Ti daduma, naibunagan ijay ayan dananang. At damutan ijay dagiti ubing. Anya? Inuray ka lang ang anak kasangpat. Tapno awan mati makunan. Itata nakasangpat kan. Pumanawak matan. Betty, pangasim ko ma. Di mo aramidan ti kastoy. Pangasim. Di nakpanawan. Pangasim na pagsublim dito'y dagiti anak ta. Urnusan ta ti amin. Diyak kahit ang marakrak ti pamilyata, Betty. Pangasim ko ma. Pinanunot mo ko mga imo na dayta. Sakbay ang nagaramid ka iti kalukwan, Luisito. Saan nga italaang ang mapanunot mo akastoy gayam ti ibo nga ti inaramid mo? Betty, pangasim. Please. Kadinitek. Nga masapol nga agnaad ija ayan dananang dagiti anak ta. Gaputa ag flight akon inton maminsan nga aldaw. Saan ko nalapdan ni Betty anang ipanaw kadagiti anak mi, iti pagtaengan mi, manang Emmy. Ta iti panagabrod na, pinagnaed na meten dagiti anak mi, iti balay, ti katugangak.
Aklunek ang nagbasulak iti asawak. Tanailaw anak iti sabali a babae. Ngem napudno ti panagbabawik. Ingkid-kid dawak iti pamakawan ti pannakailawan ko. Gaputadyak kayat amadadaal ti binukal ko a pamilyak. Ngem nakaro ang napasakitak ni Betty. Kat gura ken sakit tinakam na timang laplapad iti pannakaurnos mi kumaadwa. Tapno sa anak laeng amayadayo kadagiti anak ko, kalpasan ti panagabrod ti asawak. Kastoy ti inaramid ko. Adamot impatakder mo abalay, san ka di? Apay nga umay ka makisarsarita ita. Nga agnaod ka iti sigod, anagnaudan nyo di tababatoy balay, iti saan kayo pa'y anakapatakder iti balayo. Diyak kayat ti mayadayo kadagita anak ko, nanang. Hoy! Ah. Ha! Agbain kamot ang mga wag kanyak iti nanang. Kalpasan, tinaramid mo iti anak ko. May rusok nakbaylaang nga awagan iti nanang. Napuskol at talaga ti Rupam Luisito. Saan ka mabali na pag naedan iti bakanti asilid di tababati balay? Asigod ang nagnaedan nyo idi. Taipaabang ko. Masapul nga daingkam ko. Nang runa ita, tadan dito balay ti duwang apok. Isa pumanaw ka dito'y Luisito. Awan Sakon ti mga bang iti sigot ang nagnaudan mi ni Betty. Ha? Pangasiyo ko ma. Naipaabang nyo. Sakon ti mga bang. Ngamin, diyak kayat ti mayadayo kadagita anak ko. Pangaasiyo ko ma. Agyaman nakta na kontak kamot lang, Betty. Kumusta ka ditan? Apay lang ako mustaan na kaya. Betty, no man pa'y kagura naklat taga po iti basol ko. Kaya't ko ama-amuama na promote iti opisin. At tapno da pang sustentom iti bisyo. Ha? Lapuskol mo ti rupa man niya. Inya dayok lang arudan kan kadagiti ubing. Ngam isak-sak-sak mo lang ta di bagin. Imadayukan kanyak, Betty. Diyak kaya tamaya dayo pa'y kanyak dagita anak ta. Di mo ka din napanunod. Anasay-saya at no saan da ka makikita. Tapno malipatan dati pa ng lokom kanyak nga inada. Nahustuanan itinakam dagiti ubing Luisito. Ang mudan no anya tinasaya at gansaan. Kat panagkunak, makapadakas kadakwada no makitkita da ka. Iso ano at da delikadesan. Kasayaatan no pumanaw ka dita sularmi. Adaywang dagiti anak ko. Saan, Betty? Pangasim. Diyak kaya't timaya dayo ka dagita anak ta. Kas itinakon. Inadaywan nakon. Diyak kon. Diyak kabailan no maya dayo akpay kadagiti ubing. Isa pangasim ko mata sa anak apapanahon dito eh. At nainlasin ko asidam, Daddy. Iso day tamanlo kong anak kaluban di talamisaan. Agyaman na Yunis, anak. Agyaman na unay. Daddy, masyanak ka. Anak. Diyak magustuhan ter aramidon da mami kan lola kan ka. Mabutungak amang tubngar ka ni mami. Awan na nyaman na anak ko. Hindi nakikaskaso. Nagbaso lak iti inam. Ketnam.
Ket nakasagana ka mang litop iti nagbasulak. Ngam nakaro matar-aramidan da mami kan lola. Kas ita, agasam, tarenrentaan nyo day tisigod anag naadan tayo di ti balay da lola. Awan anyaman na yun, Is. Tinapateg. Saan nakamaya dayo kada kayo ni ading mo? Ni Jenny nga ading mo ngay. Anya tararamidan na. Agar aramid iti homework na, daddy. Ngam di kagdanag, no makawaya day jay, aglipas tumat nga umay dito'y ayan mo. Agyaman akin ka anak ko. Kada kayo iti adim. Tauray no anyat napaspasamak kada kami ni mami yo. Sanda ka kagura. Daddy, Eunice, apo, ayan mo. ha? Ni Lola, sapsapunan na. Alan anak ko. Sumangat kan. Aganat ka lang ha. Tama nga no makita na ka naggapo dito eh. Sigurado nga agungot tumanan. Alan, mapan ka ni Eunice. Panagkunak, masapol apo manaw ka iti pagnanaedap iti sirok ti balay ko, Luisito. Nay, apay nga papanawon dak na... Oops! Di mo ituloy day nga awag mo kanyak. Natangkan ti ulom. Namin anon nga imbagak adinak awagan iti nanang. Ta saan kan abigbigan a manugang. Ngam natangkan ti ulom. Buisit ka. Panawa mo ti pagnanaedam. Tadagabang. Nangingina ngam iti abang mo. Saan da ka mabali na basta papanawon latan? Agbaybayad ak itinasayat kada kayo. Ay, napos ko na talaga ti rupa man niya. Nalawag mo't di imbagak. Adagabangan asabali. Kat nangingina ti pagabang da. Ngam iti ibaybayad mo ita. Oray manupay ti pagabang da. Gatadak da ita. Basta saan da ka papanawan. Tadyak kayat ti mayadayo kadagiti anak ko. No panunutan, talaga nalabas ti aramid ti partido ti asawa, manang Emmy. Agasam, pinagrentanak ti katugangak, iti sigod ang nagnaedan mi nga agasawa iti balayda, kat impangato na pa'y ti renta. Ngamuray no kasta, sa anak lata pimanaw, kat binayadak, numano ti ibayad kuma ti ibagbaga ti katugangak, nga agnaed kuma iti pagnanaedak. Awan mo't ket diti anyaman na kanyak, taimparentak mo't ti balay mi, nga isumet ti pangalalaak iti ibayad ko iti pagnanaedak. Adu ti mangbalbalakad kanyak, ang mga bugado akon, manang Emmy. Ngam saan ko nga ingkaskaso, tatirason ko, nakarkaro laeng ako miro ti amin. Kan maysa, adda basol ko. Iso asyak nga rod ti rumbang nga agsakripisyo. Agingga anadanon daytoy agundaway. Anya jay ko nam, anak ko. Pasensya kan, Daddy. Masapul as sumaruno kamin ka ni ading ko ayan ni Mami. Anya, kasano ko mga alangan na kayo ni mami yo? Minor de edad kayo pa ilaan. Diyak mata mo, Daddy. Diyak maawatan ti amin. Ngam ti amok laeng. Masapul amapan kamin ka ni ading ko iti ayan ni Mami. Daddy, saan mi ko maapayat ti umadayukan ka? Ngam ko na ni Mami adakdakas ti mapasamak, no saan kami nga agtungpal. Una yun, tinayo. Nalabas ti kastoy nga aramiden na. Na kayo langan nga anak ko timang patpatibkar kanya. Ngam iya dayo na kayo lata. Unay matan. Daddy.
Ngamala. Palubusan kayo, Eunice. Barang may tikas ito nga aramidag. Kat makaamiris ni mami yo. Kat mapakawan lang matan. Barang numabukal tumat lang ti pamilya tayo. Oh, Luisito, siguro, umanugot ka mata na pumanaw dito'y solar ko. Di mo ko naan nga abangam lata ti pasat ti balay ko apag nanaadam ita, nga oray awanan dito'y dagiti apo ko. Naposkol una yun ti rupam, no idaldal mo lata ti bagim dito'y, nga oray awanan dagiti apo ko. Di kaya agdadag. Agpakadak matan. Hay, agyaman na, tapumanaw ka matlaangan. Mas stresak kami namang kita-kan ka. Kas, iti pa nakastress ti anak ko amang kita-kan ka. Idi agdandan na kayo pailaang. Kas itimbagakon. Pumanawak. Isa pang nga siyo kumatasanda ko ni insultuhan. Pang nga siyo kuma. Awan mo't siguro ti makunan. Taim pakasaritak kan kadagiti ubing. Agyaman nak launay, Betty. Agyaman nakkan ka. Kat, sika. Kumusta ka matan? Nasaya atak, Luisito. Naragsakak. Iso asan arumbang ako mustaan nak. Betty. Di kayo man lakadag bakasyon dito sa Pilipinas. Anya kumaga po magbakasyon kami dita? Saanan? Kailiw kayo rin kadag itoping. Ay na, adula amin day tang ibagbagam. No saan ka kumaan nagbaba? Sim ko mabete. Isardang mo ni isit-sidir ti may papatay ti dayta. Padayta ti mang laplap kan katap no mapakawan nak. Pangasim ko ma. Husto ka. Katap no agulimag tayo aminan. Kasayaatan no di kan umawawag pay. Adya. Ladingitak. Ngamday tuyan ti maudi apan ang sungbat ko iti awag mo. Lipatan na kamin, Luisito. Para kanyak. Husto na itapangandang mo, iyo. Papa, no talaga akayat mamaurnos ti amin. Sige. Surutom dagitagi ina itayan na. Saan ka mauma amangay ayo ka nagkidaw iti pamakawan ka ni Betty? Talaga kas tataramidag, Papa. Diyak tagisayangan ti trabaho ko diti Pilipinas. Tinapatag kanyak kat ti pamilyak. Ipampanag ka kay ti dayta desisyon mo, anak ko. Kat suportaran ka dita. Agyaman ak, Papa. When? Surutak dagiti aginak itayan da ita. Aramidak ti amin. Tapno mabukal matlaan ti pamilyak. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Jack nagduwa-duwa nagikat iti trabaho. Kat sinurot ko ti pamilya, dito'y pagilyan nga ayanda, manang Emmy. Dito'y mutan ang nagbiro kak iti trabaho. Iso amay saak ita nga OFW. No pay saan kampay lang nga agdadan na, mariknak nga adanamnama ang mabukal mutlaang ti pamilya. Gapo tanasaya at itan ti panagtunos mi ken ni Betty.
kat ikarkararag ko nga iti mabiit, kat maurnusan ti amin, kat agdadan na kami matlaangan asang kapamilya. Daytoy ti padas ko, kat sapay la kuma, tanakaibati ak iti adal kadagiti dumdumngag. Toy pagayam mo, Luisito. Pagayam a Luisito, agyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo. Saan lang nga adal tinaibatim kada kami, no di kat napatag ken nabalitukan nga adal. Ti tao a mapasakitan, nang runa no addamang sugsug ken kuana, talaga anarigat a mamakawan. Uray pay nga tabasit laabanag ti nakabasulam, kasla kadakkelan ti sangalubungan a baklayan ti nagbasulam, no adda ti negatibo amang salsallukob ken kuana. Ket blessing in disguise ti ipapandag iti agiinam iti balasiw taaw. Tamaikan kay ti gundaway amang ipanagnag, a nagbabawi kan. Ket kayat mo a maisubli ti kinaurnosyo asang kapamilya. Kararag ko ti panagbaligim iti panggap mo amang urnos iti pamilyam iti kabiitan a panawan. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo iti programa tayo. Dagiti tugon iti dana tibya. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugon iti danal tibiyay.